Ngisi bang mah. Allah sana. Ulek. Ke di alin ya dong. Apa dah? Malawe. Malawe. Ratok Yaman. Ratok dah pakai organ dong. Tak pakai organ enggak dah. Ada. Dalam daerah Daurang Banten sampai kecamatan Pandeglang lokasi Baburu di Labuan. Orang yang datang dalam ibadah lah tendangan serat sore gula peanjang cie-cie. Sedang apolo ratusan badia orang latibo di dalam rimbo serat sore apa sambutan di dengan salah sampai dua lupa herba kesalahnya ebo.
Aina ade udah ciboladangan mesra pendek pitara denai baris seorang baburu gadang kenyempang kontak pakai nanggoda ko malesado dan nyabak aja kenyempang takui masuk bangkai kota pandai udah mamire bang dapat buru ke kampung Ambon di denai ado kau benyo pada pepire dari denai baru tampar mau satu tumpu atuan kaputi tali jarantai no deda dengarkan gurau sampai selesai ada orang banyak cibola danga kapariaman kali dendangkan berampek kami marendang jawa jodang lain datang kau dapat pire dari denai asana mua anjang bakaja kau tak baku bangun conde darah anjang panteng balik pulang denai anjang bapantang balik pulang pakai topi tamoy sungguh suci udah bakal nak dadai Taurak kakami nambah samu nambah pitatah jopi titi nambah ibarat sapu tangan ko olah wenyo sajang kaketek dapet manahan hujan rinai bule papui palua diganyang dapet di Bali di mano sajo haragonyo nambah habana kalau dilipek hanyo saganggam makan tampe jo indah banyak sabalun kasih udah urak sabab salari salamoko ala dipikir abi-abi dan mbak di dalam manganangan kamang kok lai kabajawe datu kok lai kabatanai kok nyampang balam ngilupan yang mana udah kau benyo di langit bana datang panawakan gue ubek dari udah dan nantikan nedangan rumah nan gadang di piaman atau ijo mata tertimbang membayang lalu kau daro de murah indah tatabangan de balam indah talayuan de jawa rantau anak Palembang di balik rantau Indo Puroda udah ada nabi ada junjungan
kapayang panji kamaina daun-daun dua kasaruko siang menindak tasanangan malah menindak taraloan nanti pancah pikiran kibang niai pabiloda kalan suang nyuagada maangagoy nan kan buang niai pabilo kalan suang nyuagada
bulan. Kami nggak bawa na. Sok request panggilannya sih panggilannya Request Putra Gusti.
joget lai. Minta WA langsung Mega. Tuh, minta langsung. Minta langsung di Mega.